Huria nahina holongan itu hata Yesus Kristus. Tung tamado hita mandok mulia itu di bata. Bisa luhut pandonganion dohut pangaramutiyon di bata. Disude pardalanan di meluta. Di arisadarion di paloas de bata huriana. Patupahon acara parmingguon do pesta gotilon. Patuduhon hamleatyok tatu di bata. Bisa luhut denggan di basana na kuhita. Atau tapuji matuhata jalata sopa mahibana. Marlasiroha mahita makalasan dengan bahasa di Jehovah di pesta gotilon sadari. Ibana dukual di pas-pas sudut hanunuata. Nuaime patarigabonota mapan sopauta. Padidangnyota dohon lasirohatan pas-pas di Jehovah nam tajalo marhite-hite budaya habata kota. Jongjok mahita saluna. Atau amal manual permisi. Alu bermajolo di bata ama nama nampalang dohot tanon doh nasa isina. Dohot tu anak di bata nasa di Kristus napaluaw kita siang dosa. Dohot amatian marhidi mudar na nabadiyay. Dohot todi pat ni di bata napajong-jong huria nabadiyay. Nunga di alu-alu mengamube itu de bata ama anak-anak Tuhan Yesus Kristus soto di parbadia. Nuai maidama majolo kodang mula-mula. Laus padomu madohot kodang sobat-sobai. Asa jolo marsobahan jolo ni Tuhan de bata Jehovah nasasadai. Natumpalang dohot tanoon. Dohot tu anak Yesus Kristus nang mati humangkop kita dalam ulang mengulu. Dohot tu di parbadia. Nama ngalil lasiro hadul mulunay baru na surasuday. Jalan nunga tapat tuduhon persobau tatu di bata silihon pasu-pasu tumuduta. Ibana do raja na mas-mas ini akan ataula. Jalalos ibana do silihon hanguluan di kita atau tapuji ma Tuhan.
marjite keluar di bata ama, dohot keluar di anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot keluar di to di parbadia, nak mengupalangi dohot kanoon. Amin. Halo mohon Jehovah, jadi lihodon nama tuhohot na pinangido ni Roham. Pasahat madalan Jehovah, jalan aku si ibana, asa ibana paturi. Pahoho maroham maradokon Jehovah, jalan ibana paimaima. Say mahapusan Jehovah maho, jalan ulahon na nilihan. Ay holong dolohan Jehovah midang turun, jalan dam tagam tadi konon na ata na nyasian na. Haleluya. Tuhan bebata amanami na dibaduan ijam upang dohami tuho selehon mantot ibnabadi ibagasan rohan nami sepaian ibagasan kami asin roham dohon katuturan na pinatupan anak ni Yesus Tuhan nami seramon ihami ihamapasan pangkujunan pagogoy mahami mangulaw-law ni roham asalam marlasan roha kami mida dengan pambahinan kami martite Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Masuk manita tu acara pesta gotilotan. Hamu ruas nihuria nahina holongan Tuhan Yesus Kristus. Saat manita tu pesta gotilon nihuria tahun. Lau makalason dohot makamuliateho dengan bahasa ni Jehovah. Atong di bagasan roha nama dok maulia de debata tapu jima ibana taidehon ma edeta. Hamudongan sahuria nunga itajalo dengan basa dohot asini roha siat Jehovah. Tau kuodo saluhut na silihon-lihon na dinggan na sa ulibasa na maulitus ima na roh sian hijang. Dilehod do dihita parbuy ni tano parbuy ni suan-suanan dohot parbuy ni akka ilauta. Saluhut na inunga tajalo siat Jehovah. Atong datama mahita madok mauliate tu di bata atong taruh kamu ma parbue nina ni ulam tu di bata di bagasan olok-olok tadok mama uyate tu Tuhan ala di pasu-pasu na taula gade jupang parbue sian na taulahon. Mari teman.
pangalaman jalan kedua kami baiko sian raga ni parmarang nang rakaman kami yang macam kasih orang nagdani ala cucu kau si kami payatan sesi sama dosa kami jalan nang cucu papai nagdani saya itu mahani wanita di sini untuk asalam kubau bahani rohana sepasehat jalan untuk kami pada Yesus Kristus Tuhan kami. Saya Tuhan kami asal kami kurang mesti untuk kami asal kami mau dihati. Saya budi maafkan aku saudara undang luas mati apa mengisi nama kejadian. Saya katakan hadir jalan sumpah untuk nasihat. Saya budi maafkan orang dan asal dia uang orang. Saya pasu-pasu manakan hubungan ay itu haluan itu kita. Saya payo kami tujuan kami asal nang bolan haluan kita nang kami. Alay itu kami asal karya kami haluan. Roh arta sudah sini menunggu. Saya pasu-pasu manakan hubungan yang panggung. Roh yang keraja asal tibor nasihat. Jalan asal laut nasi pada bilang bapak laut naikan. Saya parindas hati ulang-ulang. Ay pati kemudian dari asal laut bilangan yang ada juga. Jalan torok dan rasa rohat napa sama pokok. Saya buat mahani siang berasa saat pulang martiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alia menanyakan kepada pembicara saya kenal dia Tuhan. Saya mau maharaja. Saya tahu kalau manusia dan dalam siapa. Saya sama dosa lagi sama pada lagi dosa dengan nomor dosa Tuhan. Gunakan ikut pengujian pada mahal siap Pak. Jalan masao on ma damina